السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah pakor lakh koti cúkur. Allah pak eto boro ekkán mojma mojlisot dinor nisbote añára onoré ekottrito óibar toufik dan goijjé, alhamdulillah. Asóle añí aiccí huzuror sáte meheman. Añár bari eçé Ukiyat óilo, Inani óilo, dirgódin duró asílam. Onoráre saitá iyónor temon cúzuk añár no. Te onorár hál obosta ín saibólla bóli aiccí. Huzure mojbur gorér, barbar hóbor fathar kissú boyan goríbolla. Añí onofozukto nalayek manúic, amol nai, kissú nai. Ar age huzure fita matar hók somporke, ma babar azmot somporke, fozilot somporke beci cúndor boyan goijjé. Allah pak añára beggúnore amol goríbar toufik dan gorouk, Allahumma amin. Onorálla fet fure, tension gorí, sinta gorí, sob somoi hono duat Ruáingga zatire añára bad no di. Mozlum, añárar farcoborti elakar manúic, farcoborti decór manúic. Prai 70, 75 bosór dóri onorá mozlum. Añárar ma baba, dada dadi túloti fúni aiyér onorár itihas. Ebong añárar sáte lekáfora goijjé Ruáingga bibinno bái ól, itaráttu fúnni itihas. Eén obosta añárar guzoijjé, añárar fúañti kelasmet fore, súti loi barit giyé Arkanot, aibár somot de guli diyére mari félaiyé Moge. Nur Háfez nam, añárar beci bondú asíl, bout din añára hañdi. Ar foronor cúzuk no. Ei hísafe onoráre cámne fai beci kúci lager. Onorár loi dehá óiye. Alhamdulillah, beggúnor siyarat maze nur asé. Alhamdulillah. Añár fokkóttu onorár hañsé aziya olfo cómoi ekkán dabi, asóle waz gorídde no, ekkán foramorco ebong onorár loi ekkán biyasana. Sorbo obostái añárattún imanor uore otol táa foribó, thiki táa foribó. Za góthail 70, 75 bosór dóri, ín beggín óilde imani forikká. Ín beggín óilde imani forikká. Noóile Allaré no mane de Ihudi Kiristan ítararé Allah 10 talat, 20 talat esit rakér. Zará 24 gónta Allar hotá mane, Allaré zikir goré, Allar alosona goré, Allaré mane, ítararé Allar terfalor bacát rakónor honó hotá óit no fare. Ín óilde ki Allar fokkóttun forikká, emtahán. Añára beggúnottún fac ówa foribó, fac óiyore koborot za foribó. Duniyait 10 talat táile duniyar zindigi zaibó, 12 talat táile duniyar zibon yián céc óibo, yiánor honó dam nái Allar hañsé. Masir fóri forimanó dam nái. Asól zibon óilde mittur fore ziyán cúru óibo yián. Te yiánoré dami banaibálla añára beggúnottún imanor uore otol táa foribó, forikká íbar maze thiki táa foribó. Manúic imanor uore kibá keéne otol táibo? Al Wabilus Sayyib uggúa kitab asé. Bohú boro aleme leikké de kitab. Zibár zugot ettór alem ar pitibit no asíl, Allama Ibnul Qayyum Jauzi rahmatullahi alai. Ín huzur tará foijjé kitabún, Al Wabilus Sayyib. Etini cúrut di kitabor ekdom cúruttu búmikat tinnán hotá ainné. Hoóde manúic cóhose Allaré razi gorí fare, imanor uore thiki tái fare, zodi tinnán gun manúicottú táke. Hoán gun ze? Tinnán gun. Ebbe cóhos bicói. Ek nombor cúkur. Añár muke muke hoón ze, ek nombor cúkur. Ditiyo nombor sobor, dóijjo. Titiyo nombor estegfar. Allah pake cúkot rakók, dukót rakók, hocthot rakók, aramot rakók, sorbo obostái Allah pakor cúkur goijjum, incállah. الذين يحمدون الله في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Allah pake boyan formar, cúke duke zara Allah pake bálobase, Allah pakor zikir gore, Allah pakor cúkur gore, Allah pakor srosta, Allah pakor sristikorta hísabe biccác gore. Manúic ólore kóma gore, guccáre hozom gore. E somosto gun ín bóle ze somosto manúic ólottún táke, والله يحب المحسنين. E somosto sótkormosil, e somosto bálo gun ola manúic ún óle bóle Allah pake bálobace. Subhánallah. Te añára zodi Allar bálobaca faito sai, Allar muhábbot zodi añára faito sai, añárattún cúkur gora foribó. Cúkur hare hoó? Cúkur hoó de tinnán zinícore. Ek nomborot, duniyar za niyamot añí dekí ar no dekí, fai ar no fai, añár zibonot za kissú Allah diyé, iín beggín Allah diyé de yíanoré biccác gorón. Ek nombor cúkur hare hoó de ze, za kissú faiyí de niyamot ba no fai, duniyat za niyamot Allah sristi goijjé, sob kissú Allah diyé de yíanoré biccác gorón. Ditiyo nomborot, muke cíkar gorón, Allah, tufi ibá tui diyós de yá, matár sul iín ó tui diyós de, ó Hóda, eto cúndor souk, nak, zibba, uth, iín tui diyós de. E hotáre muke cíkar gorón. Titiyo nomborot, tin nomborot, Allah pakor dewa honó niyamotoré Allah naraz ói de éilla hamot bebohár no gorón. Hoówan. Tinnán zinícor nam cúkur. Ek nomborot Allah diyé de yían biccác gorón, somosto niyamot. Ditiyo nomborot muke cíkar gorón, cíkkiriti don. Titiyo nomborot Allah naraz ói de éilla honó hamot, guná de, faf de éilla honó hazot Allar niyamotoré bebohár no gorón. Subhánallah. E tinnán zinícor nam bóle cúkur. Subhánallah. Ar zará cúkur goríbo, Allah ítarar niyamotoré barái dibo. Subhánallah. Ditiyo nomborot sobor. Musolman manúicor zibon, zindegi yían háraite zai, sob somoi manúicor zibonor cúk no aiyé, maze maze duk aiyé né no aiyé, dhoóñr gorí mato na. Maze maze dec félai za fore né no fore, dhoóñr gorí mato na. Bout somoi de bande nizor samne nizor maiyar uore musolman behaiya óle, zalem óle, dhahait óle, sur óle, musolman ól, nizor maiyar loi bebisaror moidde lifto ór. Bout somoi de bande nizor samne nizor fuare hotta gorer. Bout somoi de bande nizor boro alem, mufti, muhaddesore agunot fura diyére marer. E somosto kothin bifot iín zette samne aibo, Allah pake boyan formadde, ó zati ól, ó dóijjo óile ham óito no, sobor goró, nirobe sukor faní felo. Allah pak dóijjo dharonkari ólor sáte táke. Subhánallah. Allah harar fúañti táke, sobor gore de ítarar fúañti táke Allah. E hotálla Islame sob somoi dóijjor cíkka diyé, soboror cíkka diyé. Uhudor moidanot Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor holizar tukura sasa tukura tukura goilló, át golai di holiza bair goriyére sabailó. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame zuddor céce zette lac ólor talac gorer, lac ólore tuaiyére ekottrito gorer. Hozrote Hamza rodiyallahu taala anhur lac dahá zar de, iyót ek tukura, iyót arekkán, iyót arekkán, Allahu Akbar. Allar Rosul tún beta aiccé monot. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam dilor maze erada goijjé, niyot goijjé, añár sasare zebabe hotta goijjé, oboicói ítarare añí ebabe hotta goijjum, oboicói añí bodola loiyum, oboicói añí proticód loiyum. Allar Rosolottún dóijjor bát bañdí giyé goi. Hamzar lac dekónor fore Allar Rosole mone mone erada goijjé de, añí oboicói yíanor bodola loiyum, yían añí sobor goittam no. E hotá Rosule pakor dilot aiccé de yían Allaye zane né no zane? يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Har ontorot ki guzore de yían hone zane? Allah. Rosule pakor ontorot Hamzar bodola loibo de, proticód loibo de, e hotá erada yían zette Allah pake buzi faijje, Allah pake zani faijje. Allar nobire Allah pake buz der, ayat nazil gorer. Ki hoór? وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. Ó amar holizar tukura nobi, amar premik, amar habib, onore 4000 furucor cokti diyére añí sristi goijjí, onore bodola lonor kemota enam añí di. Oboicói one saile onor sasar proticód loit fariban, bodola loit fariban, kintu ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. Ami Allaye onore nosiyot gorí de, ami Allaye onore order di de, hukum gorí de, proticód no loi, bodola no loi, zodi sobor gorí faro, yían one nobilla beci uttom óibo. Subhanallah. Kiyór cíkka diye añárare? Soboror cíkka diye. Allar poigamborore talim diye de kiyór? Soboror. E hotálla musolman ól, dóijjo dóra foribo. Ze somosto manúic óle dóijjo dóre, manúic unor folafol bóle beci bála ói. Subhanallah. Dóijjo beci hosto, sobor beci tita, soboror fol bóle beci midha. Soboror fol Beci mira. E hotálla musolman ól, dóijjo dóro goi, nizor zibonot bout kissú aibó, bout bifot ól aibó. Allama Ibnul Qayyim Jauzi rahmatullah alaihi Al Wabilus Sayyib kitabor moidde boyan formadde, ze somosto zati óle dóijjo dóribo, sobor goribo, Allah pake oboicco unore nimol bodol dan goribo. Zara dec hára óiye, dóijjo dóijje, Allah pake dec funorai firai dibo, subhanallah. Ze somosto manúic ól sontan hára óiye, sompot hára óiye, dóijjo dóijje, Allah pake boyan formar, manúic unore abar sompot inore ferek dibo. Ayyub alaihis salatu wassalam, musolman óle en dóijjo dóijje de, o Allah, fura córir iyan loge hái felaiyé de, zibbot zette loge hái felar, sobor ar gori no fare, fura córir logore lagai diye sobor goijje, zette zibbat aiyére fuga dóijje. Hozrot Ayyub alaihis salatu wassalam Allar hañse hañdiyére dua gorer, "O Allah re, zibban bála asíl de, onore dhaki faittam, zibba iyan zodi loge hái fela, zibba iyan zodi fuge hái fela, onore dhakonor suzuk to ar no óibo. Allah re, Rabbi anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Allah re, one Rohmanur Rohim no ne, saile doya gori ar zibbanore one fugattún basait fariba." Dua goijje, dóijjo dóijje. Allah pak Hozrot Ayyub alaihis salatu wassalamor dóijjor borkote abar joubon kalore firai diye. Subhanallah. Dóijjor borkote Ayyub alaihis salamor istri ólore abar barit ani diye. Dóijjor harone Ayyub alaihis salatu wassalamor kuti kuti tiyar dhon sompot asíl, in beggúnore abar Allah pak Ayyub alaihis salamore firai diye. Subhanallah. E hotálla ditiyo nombor moidde bole sorbosresto imanor uore tiki tákonor, otol tákonor ostro óilde bole sobor. Subhanallah. Sobor goijjum ne no goijjum? Ó bái ól, maramari háçaháçi bondo goró. Ek ói zogói. In añárattu sobor nai de etolla de. Añárattu sobor nai de etolla de. Ekzonore duci banair, etolla mari felair, ar ekzonore bála lar, etolla ibare amir manir. In Islamor cikka no. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Bak bak ówa zaito no. Guruf guruf ówa zaito no. Amir ek, أطيعوا الأمير ولو كان عبدا حبشيا. Iba Habca decor krito das ók, gulam ók, iba zodi Islamor amir óiye de óile, musolmanor lidar óiye de óile, ibar hátore beggúne mozbut goró. Kuranor ainor uore beggún ekmot. Allar kitabor moidde hono ektelaf asé né? Allar kitabor moidde hono motonoikko asé né? Kuran iba Allar de yián beggún ettefak no? Te Allar Kurane hoódde hotá yiánor moidde beggún ettefak kiyólla ói no faijjó? Oboicco ówa foribo. Sahabaye keramot ektelaf asíl, kintu adawoti no asíl. Yíanottú en óiye de, mosola loi ektelaf óiye. One bida bari don sompot loi añárar bútore hoijja óiye, kintu ducmoni sristi ói giyói, eke oforor fise lagi táki. Yián Islamor cikka no. Sahabaye keramor zuddo óiye jonge Siffin. Sahabaye keram ólor bútore horimma ektelaf. Yián soón añárar gán ítarar loi hoddúr bec kom. Ítarar bútore adawoti no asíl. Din tiya zuddo goijje, duni fokkor manúic mara giyé, ratiya ek guruf ar ek gurufor jonaza zaiyóre hainde, jonazar córik óiye, dofonor córik óiye, koboror farot zaiyóre hainde. Subhanallah. E hotálla musolman ól, in Ibne Kasir ola leikké, فلما استحر القتال بأهل الشام, Cam bacilla añára loi zette gomsal lorai soler, kúb boyaboho zuddo óiye. اعتصموا بتل, añára uggwá faáror uore zaiyóre tíyaiyi. فقال عمرو بن العاص لمعاوية, Hozrot Amr ibne As rodiyallahu taala anhu, Hozrot Muawiya rodiyallahu taala anhure formar, يا معاوية, ó bái Muawiya, أرسل إلى علي, Alir hañse uggwá manúic fathó, بمصحف, Kuran Córif loi. فجاء به رجل بمصحف, uggwá manúicore Kuran Córif hátot loi fathaiye Hozrot Muawiya Ali rodiyallahu taala anhur hañse. Iba zaiyóre ki hoiye? هذا بيني وبينكم كتاب الله. Ali, onor loi Muawiyar loi zuddo soler. Alir fokkóttu forostab aiccé, Muawiyar fokkóttu forostab aiccé. Onor duarar maze bole faisala goribo de, bisar goribo de bole Allar kitabe. One yián manon né? Subhanallah. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu cúnonor sáte sáte falai uiththé, أنا أولى بذلك. Kuranor befare ekóno to añí Muawiyattú age. Subhanallah. Horimma ducmon no asíl, deikkón né? Hotá añí Muawiyattú age. Ekmot onot, ektelaf bondo goronot. Subhanallah, subhanallah. Erfore zuddo bondo ói giyói. E hotálla bái ól, bekkún ekmot ói. Hadise pakot asé, وعن عرباص بن سارية رضي الله تعالى عنه، صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، ثم أقبل علينا بوجهه فوعظنا موعظة بليغة. Hozrot Arbas ibne Sariya Rosulor ekzon sahabi, e tini boyan formar, Rosul añárar hañsé aiccé, nomaz foraiyé, nomaz foraiyére siyara mubarok añárar ikká diyére boiccé. Allar Rosul añárare cúndor sahittofurno bacá diyére waz goijjé. فوعظنا موعظة بليغة ذرفت منها العيون وجلت منها القلوب. Rosulor waz funi añárar sukóttu faní bair óiye, añárar kolbor modde Allah pakor boi sristi óiye, añárar kolbot hóuf sristi óiye Allar. Rosulor waz funor harone añárar sukóttu faní bair óiye. Ek sahabi, Rosul zehetu waz céc gorí dito sar, ek sahabi tíyaiye, فأوصنا يا رسول الله. كأن هذه موعظة مودع. Hono lidare, hono netaye nizor zatittú bidai loibar cót hañdi hañdiyére ze bácon de, onor wazore añárattú zibonor céc wazor moto raikké, ya Rosulallah, onor waz ar beci din funi no faijjum fólla, one duniyattú zaibar fólla, añárare فأوصنا, ar kissúkkon waz goron na, ya Rosulallah. Rosule funorai abar waz cúru goijjé, أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن كان عبدا حبشيا. Ó kiyamot foijjonto anewala Muhammador ummot, añí onorare wosiyot gorí, zibonor céc hotá hoóir, أوصيكم بتقوى الله, sorbo obostát Allare dhoraiba, والسمع والطاعة, dormiyo lidar ól, neta ólor hotáre han lagai di funiba. Ítarar birodita no goriba, ítarar hotáre han lagai di funiba, mone prane kolbot mani loiba. والسمع والطاعة, zodi íba nikristo zati ók, وإن كان عبدا حبشيا, zodi íba Habsha decór uggúa kina gulam ók, íba ó zodi tuáñrar dormiyo lidar ó, tuáñra íbare mani loiba. Subhanallah, hoto cúndor nosiyot. Allah, Allah, Allah. Yián añára mani no bái ó. Zar mone hoó tare mani. Hé? Yar fore Allar poigambore ki formar? فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. Ó añár ummot ól, añár entekalor fore añí zette mori zaiyum goi, duniyar maze tuáñra fosad deiba, musolmanor bútore guruf guruf ói zaiboi, bák bák ói zaiboi, musolmanor bútore fosad sristi óibo, fitna sristi óibo, tohón tuáñra keén goriba? فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Tohón tuáñrar kortoibbo, tuáñralla usit, tohón tuáñra ki goriba? Allar kitab, Rosulor sunnotore mozbut gori doriba. Musolmane zette bák bák ói zaiboi, musolmane zette gañtaiyore gañtarai félaiye de siyar dhol ói zaiboi, ek ekzone ek ek mikká zaiboi, tuáñra keén goriba? عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Añár hedayot prapto sahabaye keram ólor adorcore, ami Rosulor sunnotore, Allar kitabore tuáñra bála gori doriba. Subhanallah. Allar kitabore dori faijjum to, incállah. Allar kitabor iyó ze beggún ek óiyum to, incállah. Hé, ó bái, ó alar hotodin maramari haçahaçi. Uggúa bái ar uggúa báire hottá gorí de. Uggúa musolman ar uggúa musolmanor fisé fori de. Hottór guná ói faro né? Hottór guná. Allah pake Kurane Kerimot boyan formar, من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Uggúa muminor golat suri diyó de no, fura ekkán decóre tuñí hottá goijjó de, subhanallah. فكأنما قتل الناس جميعا. Uggúa musolmanore hottá goron mani fura ekkán decór manúicore hottá gorí don. ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. Allah pake boyan formar, gúcona gorer, zara só issai manúic hottá gore, manúicore kotol gore, Allar poigambore boyan formar, Allah pake boyan formar, فجزاؤه جهنم. Tar sasti óibo de jahannam, nauzubillah. Ó bái ól, ki gorí de? Ki gorí de? Jahannamore nizor uore wajib gorí loi de. E hotálla hadise pakot asé, سيأتي على الناس زمان يكثر الحرج. Allar Rosul boyan formar, en uggúa zuk aibo, en uggúa zomana aibo, en uggúa wokto aibo, يكثر الحرج, haroj bari zaiboi. Sahabi ókkole haroj cobdor orto no buze. قالوا ما الحرج يا رسول الله؟ Huzur, haroj mani ki hoiyon de, añára orto no buzi, mani no buzi. Allar poigambore mani gorí der, القتل، القتل، القتل. Manúic hottá goron, manúic hottá goron. Kiyamotor age en uggúa zuk aibo de, tusso bicoye, súñçottu súñço bicoye, uggúa mumine ar uggúa muminore hottá goribo. Nauzubillah. Zuk íba aigiyói né no zagói? Aigiyói né no zagói? Allar poigambore boyan formar, zuk íba zette aibo, فعليك, nizoré nize basó. ودع عنك العوام, عن عمل العوام. Sádharon manúic hone ki gorér no gorér, iínottún tuñí eriye soliba, iínor ikká han no diba, iínor ikká iltefat no gorí, nizor imannánoré basaibólla bóliyeré cesta goríba. Kiyá? Hóde e thaimot zará moribó, un moijjé dito jahannamot zaibó, maijjé dito jahannamot zaibó. Hotá kothin, gom gorí kiyal diyeré buijjó onorá. القاتل والمقتول كلاهما في النار. Allar foigambore boyan formadde, maijjé dito jahannamot zaibó kuni, moijjé de mardar óiye de manúic ibá jahannamot zaibó. Sahabi ókkole forosno goijjé, "Huzur, maijjé dite na oforadi kuni? Etolla jahannamot zaibó, mori giyói besara ibá ká jahannamot zaito?" Allar foigambore boyan formar, هو حريص لصاحبه, ito kuni. Itar ontorot itare maribar lub asíl, lalos asíl. Ito gottú niyot gorí bair óiye de itare maribolla. Bole borai no fari, eçome borai no fari, ite mori giyói de, nauzubillah. Duni zonor dilor maze asíl de duniyai. Duni zon moijjé de, ite maijjé de duniyailla, ite moijjé de duniyailla. Honikar dilor maze Allar uddecco no asíl, akérator uddecco no asíl, jihador uddecco no asíl. Nauzubillah, dhoóñr gorí no hoiban na? القاتل والمقتول كلاهما في النار. Moijjé de manúic ibá jahannamot zaibó, maijjé de manúic ibá jahannamot zaibó. Hóde huzur, maijjé de ibá jahannamot zaibó de yián buzó no, tai sitare maijjé de etolla jahannamot zaibó. Mori giyói de ibá kiyólla jahannamot zaibó? Allar foigambore boyan formar, itar ontorot asíl de duniyai. Ito duniyar sarte itare maribolla gottú bair óiye de niyot gorí. Ite bole borai no fari, ite leça de, itar fiça háiyeré ite mori giyói de. Musolman, e hadis no, Kitabul Fiton asé, Kitabul Fiton. Fitnar zobanar hadis foille gar kec ói zagói. E hotalla báiyor, iínottú añára nizoré basaibólla cesta gorí, iínottú nizoré rokká goríbolla cesta gorí, iman keéne rokká goijjúm? Hadise pakot Allar Rosul boyan formar, Hozrot Imam Gozali rohmotullah alaihi hadis ibár ainné Zolalain Corifor háciyat ki formar? Ó musolman ókkol, zará bóle sunnot mote solibó, Allar kitab mote solibó, Rosulor sunnot mote tará zindigi háçaibó, zibon zapon goríbou, Allah pake taráre sairgán boro boro enam dan goríbou, sairgán boro boro furuskar dan goríbou. Subhanallah. Howa! Sairgán, sairgán, zará sunnot mote soli faribá, sairgán niyamot dibou Allah. Ek nomborot, المحبة في قلوب الأبرار. Subhanallah. Duniyait zedún nekkar manúic asé, duniyait zedún Allah wala manúic asé, duniyait zedún bála manúic asé, ítarar ontorot bóle añárar onorar muhábbot sristi gorí dibou Allah. Subhanallah. Accá, bála maincór kolbot zodi muhábbot sristi ó, ítara añárálla no hañdibó, ítara añárar sáaijjo no goríbou, ítara añárar dec keéne loi zaibou yíanor fikir no goríbou, ítarar ontorot muhábbot sristi goríbolla onottú sunnot mote sola foribó. المحبة في قلوب الأبرار. Duniyait zedún bála manúic ókkol asé, lidar ókkol asé, ítarar ontoror maze bóle Allaye onorar añárar bálobacá sristi gorí dibou, muhábbot sristi gorí dibou, sunnot mote solonor harone. Subhanallah. Dui nomboror maze ki furuskar dibou? Ó musolman ókkol, الهيبة في قلوب الفجار. Duniyait zedún dháke asé, duniyar maze zedún fasek asé, duniyait zedún Yahudi asé, Kiristan asé, kafer asé, Allar ducmon ókkolor kolbot bóle musolman ókkolor boi sristi gorí dibou. Subhanallah. Allar ducmon ókkolor kolbot añárar onorar boi sristi gorí dibou Allah. Hóuf sristi gorí dibou. Yára no dóra ká? Kacmirot musolmanore mare, Filistinot musolmanore mare, Arkanot musolmanore mare, Bosniyat musolmanore mare, Cecniyat musolmanore mare, musolman Bharotot musolmanore mare, sob zagar maze aijja musolman fira kahar, musolman keénlla durbol zati, musolman bagor zati no né, uggwá musolmanor naraye tokbiror awaz asé, gura elaka bijoy ói giyé de yián itihas kitabor maze asé de no né. Aijja añára kuti kuti musolmanore kafer ókkole no dóra ká? Allar Rosulor adorco sári di. Ki sári di? Yá, fottí zinisor ekkán boundary nai? Nai? Kemfor uggwá fuaite Koksbazar tounot zai bahaduri dehái faribó né? No faribó. Ítara durbol. Kemfot zodi ká, yá, manúic sinón né? Powerful. Kiyá ítar górot dháke de? Mane, añárar decór bazarot kuñir asé no, dehó tuáñra? Bazaror o matá hodún kuñir táke, e matá hodún táke. Ítarar dohóle doin matá, ítarar dohóle uttor matá. Honó ar uttor matár kuñir zodi doin matá gile, eéngori duñrai ané de, íte lessana bere meçit bazai hoó de, "Sorry, añár eriya barai, añár eriya baraiyére, tuáñrar eriyat aiccí de yián añí duc goijjí, hanot dóijji ar no aiccúm." Íte lessana meçi diye bere, "Sorry", súñço ói zagói. Se súrai me súrai ze, tassá assé fissá zai zai, ítar eriyat golibo. وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. Ó mare, íte eén gabdar ói giyé de, 10 fassá duñrai nil de, un abar les meçi diyére aizar goi. Kiyá? 5 minit age ítara les meri diyére durbol ói gel de. 5 minit fore ítara powerful goi, ítara eriyat dhúkke de. Eriyat dhúkar sáñte sáñte to kiya giyói, bol giyói. Musolman, musolmanor kómota, musolmanor bol cóktir eriya Allar hókum, nobir boundaryr bútore. Subhanallah. Musolmanor powerful, musolmanor kómotar eriya Allar hókum nobir torikar boundaryr bútore. Zetodin foijjonto musolman zati Allar hókum nobir torikar boundaryr bútore asíl, musolmanor ikká sók tuli sai no fare, sók óibar onti bair gori félaiye. Eilla cókticali asíl musolman zati. Aijja zeéttu Allar hókum nobir torikar boundaryr baáre giyói, eriyar baáre giyói, powerless, añárar kómota durbol ói giyói, masór kómota fanit, uggúa fuçí masóro zal sára ene duñra dóri fariba né? Íte en baádur óre, kiyá ítar eriyat asé de. Zeéttu eriya farai fúañ at tuille, etor masa 80 bosóijja buríye zoñrat de. Cókti asé né? Nai, kiyá eriya farai, fanir eriya farai zeéttu fúañ at aigiyói, íte durbol ói giyói. Ó musolman, e hotá mani lo, e hotá buzí lo, e hotá 100% biccác goró. حتى يلج الجمل في سم الخياط. Uñsor faittu, zeilla niki uth golon nan, muc dhukon nan, goru dhukon nan osombob. Musolmane Islami rastro fon nan, eilla osombob. Allar hókum nobir torika sára. Tóile Allar hókum nobir torika sára faibo né? Allah pak Kurane Kerimot boyan formar, وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض. Ó Ruáingga musolman kempor bái ól, Allah pake ki formar, duiyan corto zodi fa za, iman, amol, آمنوا وعملوا الصالحات. Allah pake boyan formar de, ليستخلفنهم في الأرض. Oboicói, oboicói, niccói, niccói, añí zorur bi zorur ítarare Islami rastro dan goijjum. Subhanallah. كما استخلف الذين من قبلهم. Zerimman ki agor gar zugor holifa Umorore dan goijjilam, Abu Bokorore dan goijjilam, ítarar adorco zodi tuáñrar bútore fa za, tuáñrare óile rastro diyum. Subhanallah. وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Kafer ólor mogor bóiyore duribut gorí diyum. Ítarar hóuf tuáñrar dilottú bair gorí di, tuáñrar dilor mazé cántir bebosta gorí diyum. Subhanallah. Corto ki? يعبدونني, dasotto gulami ekmatro Allar gorá foribo. لا يشركون بي شيئا. Honókiyáre Allar sáñte córik gorí faitto no, cirik bad diya foribo. ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Allah pake boyan formar de ayator céce, eto cúndor nosihot fúnonor foró zara no manibo, manúic ún óilde ki fasek, manúic ún óilde ki fotborosto, manúic ún óilde gumra zati, nauzubillah. Allah taala gumra zatire hedayet no di, gumra zatire rastro no di, sóhi musolmanore rastro di de. Subhanallah. E hotálla bái ól, añí hotá hoi dinor boro boro alem ól asé. Iín Kuran hádisor hotá, añára ettefak óibolla cesta goijjum, ettehad óibolla cesta goijjum, eki amiror matahate táibolla cesta goijjum. Kajosodin wahed, somosto Rohingya, somosto biccor musolmanottún ekzon, ekzonor moto ówa foribo. Añár córirot zen indi sidna dile añáttu duk fai, uggúa musolmanor honikka thulki faile, ar uggúa musolmanor ontorot hosto faile, buziba de añára ek así. Subhanallah. Uggúare maille ar uggúa zodi motol faijja, ek asé né? Asé né ek? Asé? تو کجا و سنت احمد کجا، با محمد کی شود نسبت ترا. Ó musolman zati, ene Allar Rosulor ummot dabi goillí. Muke barbar Allar hotá hoós, Rosulor ummot dabi gorós, kintu Rosulor adorco tottún 1000 gos dure. Tor górot Rosulor adorco nai, tor matár maze Neymar cutting sul háittor de no, tui musolmanor fua. Messi cutting sul háittor de no, tui musolmanor fua. Messir sóbi diyére gonsi gas diyór de no, tui musolmanor fua. Kiristan loi tor loi bondutto, Ihudi loi tor loi bondutto, Mogol loi tor loi bondutto. Tui abar tor kuñuror fórare dhum fiça mage de na, tui abar ki hoó de, tui hoó de, tor ontoror maze Ihudi Kiristanor muhabbot bair gorí de goi, Rosulullar bhalobasare zaga de goi, sahabaye keramor adorcore grohon goró goi, itarar torikare dóro goi, oboicói, oboicói Allah pake cánti nazel goribo. Subhanallah. E hotá lai ó bái ól, forda, ma boin ólor forda rokká gorí. Misá hotá bad di. Musolman, misá hotá ze guná yián hoói no fari. Misá hotá ze guná yián hoói no fari musolman. Hello, tui hoçé? Derbarore fún goró de. Hotá aile da, iti ere kempot boi boi ere keram bot kela. Duka der ne no der? Hádise pakot Allar Rosul boyan formar, "أربع من كن فيه كان منافقا خالصا." Zar bútore sairgán bot obbas táibo, manúic íba bezal sára munafek. إذا حدث كذب, hotái hotái misá hotá hoibó. Buzíba de manúic íbar bútore munafekor obbác asé. وإذا عاهد غدر, manúicor loi wada goríyeré barbar bongo goré, manúicor aramor gúmoré haram goríyeré sáre. Na, akku ek mac fore thiañ diyum 1 tarík, ar 10,000 thiañ dese na, 1 tarík aiccé ba, kemfor moidde beggún mili laçí solan diyeré dui tara tuai no ba. Kol dedde der mobail bondo. Wada bongo goijjé né no goré? وإذا عاهد غدر, ditiyo nomboror bot obbác wada hélaf gorón. وإذا اؤتمن خان, oforor hókore amanotore hiyanot gorón. وإذا خاصم فجر, honikiyar loi dondo óile, honikiyar loi ekkana gorí bec kom óile, oboido bacai galagali gorón. Oboido bacai galagali gorí no gorí añára? وإذا خاصم فجر, Allar Rosul boyan formade, hotái hotái zara gail de, oboido baca bebohar gore, ei yián ó munafekor alamot. Ei sairgán zinis ekku fuati zattú fa zaibo. ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق. Honikiyattu sairgán eksáte fa no za, ekkán fa giyé de, íbare munafek hoó zaito no. Há, yián hoó zaibo, tor bútore munafekor ekkán obbác asé, yián bad de goi, en hoó zaibo. Kintu sorasori íbare munafek dhaka zaito no. ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق. Ar zodi sairgán eksáte fa za, Allar poigambore boyan formade, كان منافقا خالصا. Íte óilde ki bezal sára, nirbezal uggwá munafek. Nauzubillah. Misá hotá saijjum né no saijjum bái? Saijjum né no saijjum? Ó musolman ól, munafekor obbác ín añára bad di, zarattu obbác ín asé, Allah pake boyan formar, وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. Munafiki goré de morot fua íba, munafiki goré de maiya fua íba, kafer ól, ítara beggúnore musolman óle en jahannamot diyum de, ze jahannamot ítara mukim táibo, cirosthayi, musafer no. Tobligot giyé de musafer, hotodin bade abar górot aní zaibo goi? Kissú musolman jahannamot zaibo de musafer hísabe, kissúdin fore gunar sasti zette faibo, abar jonnot dibo. Allah to ولهم عذاب مقيم. Munafek ólore jahannamot diyum de mukim, cirosthayi. Ettú ar bair gora zaito no. Musolman, jahannam yián hoite fura zargoi de. Huzur tara zane, jahannamor bornona fuaindore foraibo sót gar kese dui zagoi. Sókottu faní bair ó. E hotálla musolman ól, jahannamottú nizore rokká goríbolla cesta gorí, munafekor obbác ínore bad di, dondo gorán ínore bad di. Thanebi rohmotullah alaihi Boyanul Kuranot ekkán zinis likké, ulamaye keram ókkole buzibo, onora no buzileo afatoto huzur tarattún buzi loiban, onora no buzileo huzur tarattún buzi loiban, hotá kothin. Ki likké? Musa alaihissalam Tur faárot giyé 40 din etekaf, Allah kitab nazil gorí de Tourit. Nobuwotor daitto di giyé de nizor báiyore Harun alaihissalamore. 40 din fore Tur faárottu aái zaá de, ítara zati Bonu Israil beggún kafer ói giyói. Gorur súgore sóide marer de beggúne, gorur sóre. Musa alaihissalame dóijje Harun alaihissalamore dari sai. Musa alaihissalam gorom. Dóijje, ei, daitto di gilam de no tore? Inne ki goijjós de? Allah badi gorur só manani cíkaiyós de niki to? Harun alaihissalam norom ói giyói, لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي. Ó bái, añár sul sai, dari sai no dóris, añáre no maris. إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. Añí Boni Israilor gucthír maze dui bák ói zaiboi de, fáth ói zaiboi de, cirikottú ítarare bada no di. Fes baijje. Hoó de añí cirikottú bada no di de, bada dile mottor dondo ói giyóre dui guruf ói zaiboi, kiyar kiyar no manibo. Baijje fes. Thanebi rohmotullah alaihi holom eri félaiye. Hoó de e procnor uttor keéngori diyum, e sualor juab. Uggwá nobiye, uggwá poigambore gucthír maze bák on, yián sadaron zinis. Cirik ekkán hoto boro guná. Uggwá nobiye gucthít bák or bóli, gucthít dondo or bóli, cirik kene bordac goilló? Onorattú no boro sual íba. Gucthír maze bák ói zaibo bóli cirikottú bada no de hoó de. No buzó hotá? Hoó de gucthí bák ói zaito. Ítarare iman nan rokká goittó, cirikottú basaito, yián na zuktiye sá. Yá báiye zukki juab diye Harun alaihissalame Musa alaihissalamore, hoó de bái, añáre no maris ni, añí gucthír dondo óito no di de, mone hoó cirik goró goi, gucthí dondottú basok, yián saiyí de bái, إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل. Boni Israil zati dui guruf óibo bóli dhore, cirikottú añí bada no di. Thanebi rohmotullah alaihi sók loidde ói giyói. Samol ói giyé corilor, hána fina bondo, ruza raikké. Ó Allah, e procnor uttor ki leikkóm? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cópnor moiddé uttor sualor juab cíkai der. Ó tanobi, e hotá lekó goi. Hozrote Harun alaihis salatu wassalame suñço círikore bordasto gorí, suñço círikore bordasto gorí, boro círikottún musolmanore basaiyé. Subhanallah. Ki buzá za? Murti fuza gorón, goru fuza gorón, yián suñço círik. Gucthír maze dondo on, yián óilde boro círik. Duniyar maze círik no asíl, dondottú círik sristi óiye de. Kiyóttu círik, kiyóttu sristi óiye de? Dondottú. Keén hoó? Húda, tuáñra manúic dúwaiba de, añára no mani. Añára areggúa mainnúm de. Tuáñra fúañti behestot no zaiyúm. Tuáñra mosjidot nomás foró dúwai, añára no foijjúm. Tuáñra somaz zibá asé íba añára no táikkúm. Buijjó né hotá? Eén goittó, eén goittó, tuáñra zibá nobi manúic íba añára no mainnúm, areggúa mainnúm. Eén hoiyére gucthír maze dondo óiye age. Dondottún círik sristi óiye. Nauzubillah. E hotálla ki buzáite saiyí musolman? Murti fuzattú bare boro guná, nizor zatir maze forok gorón, nizor zatir maze dondo gorón, nizor zatir maze ektelaf gorón, murti fuzattú bare boro guná. Tanobi rahmatullah alaihir boyan, Kuran dolil, inú tará buzér. Hottór guná añára gorír. Allah hoódde, "Wala tafarraqu", bák bák no óiyo. Musolman gún ek táikko, añára hoódde farraqu, dolo gorí bák óiyo goi. Uite fañs zon loi lidar, uite 10 zon loi lidar, uite añc zon loi. Maro! Kafer ókkol loi zuddó goríbar thaim hoçé, añára añára soler maramari, soler maramari. Musolman hedayet asé né kualot? Hedayet asé né kualot? Musolman hedayet asé né kualot? E hotálla onorar far uore át rakí hoódde, onorar far uore át rakí hoódde, ó bái ól, zulum ar hotodin cíkar óiba? Zulumor cíkar ar hotodin? Ehóno mone no óne beggún ek óibolla? Ehóno mone no óne beggún ek óibolla musolman? Beggúnor kolma ek, Kuran ek, Allah ek, Kaba ek, ere ki añára ek ói no fari? Añára ek ói no fari? Ó musolman, e hotálla añára beggún ek táikkum, ekí kolma, ekí Kuran, ekí Rosul, bin beggúnore samne rakí, añára ekmot óiyore zodi nek amol gorí zai, incaallah, dec yián Allar fokkóttu furuskar de de, lode no? Dec yián Allar fokkóttu onor amol saiyore furuskar de de. Buijjón né hotá? Zetodin foijjonto añáttu corto fa no za, zetodin foijjonto añí nizore eslah no gorí, cúddo no gorí, Allar rohomot añár uore no óibo. E hotálla ó bái ól, bout boro, añí cúno manúic, hotá hoiyí de ín córonor seye dami. Ín bout dami hotá, ínor kodor ulamaye keram ókkole buzíbo. E hotálla onorar far uore át rakí hoódde, onora dondo no goríban, onora kiyar gibot kiya no goríban, kiyar somalosona kiya no goríban. Ya, ekode, ekode uggwá tablet use agi ói. Ek keén óibo manúic? Hóde eke oforor gun boyan goille ek, eke oforor duc boyan goille dure za. Etolla honikka duc honikka boyan no goijjum, eke za gom min boyan goijjum de, de ibán diba onor báiye ki. Subhanallah. Allah pak añárare e somosto gunaboli dan gorouk. In sahabaye keram ókkolottu accíl, "Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafair rashidin al mahdiyyin." Allar Rosul boyan formadde, añí model tuáñrar imanor taraka sahabaye keram ókkolore rakí giyé de né? Dondo basile sahabir ikká sai no faro né? Umoror ikká sai ek ói zagói no faro né? Abu Bokoror ikká saiyore ek ói zagói no faro né? Ali oddo Muawiyar ikká saiyore ek ói zagói no faro né? Musolman, tuáñralla buli asmanor tarar moto sahabaye keram ókkolor torika añí rakí giyé de né? Subhanallah. E hotálla hotá céc. Ali oddo Muawiya zuddo baijje, Rum somrate Muawiyar hañse sithi fathaiye. Muawiya, onolloi bóle Alilloi zuddo óiye, ostro hodún dorhar, sóinno hodún dorhar, biman hodún dorhar, beggín añí dite forostut. Hozorot Muawiya hoódde, "Bafre, báiye báiye zuddo bazi lal kutta nak golar. Báiye báiye zuddo bazi lal kutta nak golar." Hozorot Muawiya uttor ki diye fán, Rum somratore? "E Rum somrat, kiristan lal kutta, Ali loi añí bái bái, bul buzaburir harone zuddo óiye de. Tui lal kutta zodi ere nak golos, duni báiye mili tor Rum somratore zali diyum." E adorco añárattu zodi táito, aziya fira no háitam musolman. Musolman, musolman fira háde zati no. Musolman netritto dede zati. Aziya fira háikka, netritto añára ke félaiyi. Ó musolman, aziya añárar harone, añárar harone. E hotálla incaallah, "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Zodi mumin boni basi táile, hono tension nai, hono perecan nai. Bañcor tani, bañc tala, 10 tala, ine hono befar no. Allah pake beggúnore jonnot dibo né no dibo? Dibo né no dibo? Edin kafer ókkole faibo né naki oñl suibo de añárar ikká sai zai? Allah pak beggúnore ahérator maze duniyar cúk degó milai dilo, ahérator maze Allah beggúnore cúk dan gorouk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Añáttu thánda laiggé, osusto. Tarfore huzure beci onurodh goijje, bou boro alem, onora sinon, cúñço óite fúañti, zibonot honodin kobira guna goijje no dekí. Mezaj gorom, kintu sunnotor uore otol. Alhamdulillah. Sunnotor uore otol, onnayor biruddé gorom. Ruhamáu bainahum, báiye báiye beci norom tái. Ashiddau alal kuffar, batelor mukabelar maze beci kothin. Yián de sahabaye keramor torika. Allah yián mufti sábore diye, Allah pake mawt foijjonto yián uore rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.